Pizzaroru è. Generale, chi fa vedi questa sorpresa? Ragione, proviamo, non so mai nella forma, cantare perché noi abbiamo capito che a tutti quanti. Quando i fiori ci si abbraccia. E stai dicendo vero? E ce ne fanno i fiori e abbiamo capito la fratellanza. La fratellanza militare, in modo che prima di battaglia sarà suicidio. Ma adesso io poi uscito fuori di testa, forse. Cioè, io non capisco di pensati. Se non ce lo permettono, ci saranno tutti, andiamo a fare nuovo. Tra testa e paese, e non faremo più niente.